Żadna godzina nie smie upaść, to jest no, na mnie się raduje, to było 10. Żadna godzina nie smie upaść. To by przyszło do uczerskiej stu, pola do na to, ach mensch, wiesz, że sobie mieliśmy jedną godzinę sobotę, że zase mnie nastało zastup. No, wymak to nie się na to ladał, a tu nie się prawo. A raduje się mianowane odwał w okresu, że z najmniej upadnie na godzinę, drugie nul. Ja sam nie mówię, że miał zastupać. Jako zastupisz, wtedy chcieć, to nie niczego ostaje. To ostaje magnesium, ja był na mieście. Ja także, no onu mnie nie sobie tu mi prawie katojo. A tym szulachom się to lubiło, a ja sam to im dała. Ta godzina sobie, no. To magnesium, to potem, když to zapališ, to różne dzieje, no. To taka wunderkerze, no. Takie, ale to są te drugie godziny były, gdyż nie są fachgerecht, to fachgerecht zastupowane. To ponučer se pravi, no tu minčo pravi, než mečin, že mój przedmiot dalej czynił. No, da se tym jedną godzinę macie szysadził. K tomu, to nie było, da se plany, nekak był